Di ko alam name mo. Hi Kamandag. Ayusin niyo naman yung name niyo. Ayun, sinashoutout ko, tapos ganyan yung name. Parang ewan. Hello, kalabit ko. Yo, nanalo. I love it. Hi, Bully. Hi, Hick. Anastasia, welcome back, bro. Shall we, bro? Hi, Zip. Bossing. Ay, bossing pala. 3 out of 10 choice. Kaya nga eh. Sakit mo, Bigo. Marami sa akin, hindi man lang magbigay ng ano. Wala, hotdog. Hello, sis. Diba, iba yung atake ko kapag maayos yung buhok ko. Naman ko yung gabi, lagi nangarag yung buhok ko. Hello, Angel. Hello, LMTV. Hi, Irfan7. Hello, ODM. Shall we, boss? Maayong umaga. Ate Abish. Hi, Mon. Hello, Sus. Hi, Isra. Nilasing kagabi. Nilasing kagabi. Bakit ka nilasing kagabi? Nalasing kagabi. Hello, Angel. Hello, Ezra. Hello, nga. Tunga. Bakit ka tunga? Hi, Dabi. Nandito ka na naman. Hello, Kyrax. Hi, A. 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 Shall we? Thank you, Aki. Ba't di ka pumasok? Wala kaming pasok, baliw. Hi, Tawi. Thank you for following. Pupunta lang ako school kasi magbibig. Hi, Prince. Hi, Perot. Ang bango nung nabili kong lotion, guys. Hello, Prince. Hi, Lanes. Rastafari, hello. Shall we, everyone? Nakata, thank you for following. Saan kaya makakain ng lunch? Follow back, idol. Sure. Done. Hi, JB. Hi, Mikael. Hi, Mac Jollibee. Shall we? Hi, Shiro. Hello, James. Thank you for following, Shiro. Kamusta kay? Buti naman ayos ka lang. Anong okay lang? Lagi nga akong late eh. Buti nga walang klase kami ngayon kasi kung may klase, late na ako. Kasalanan ko naman eh. Late na ako matulog. Hello, Chin! Hello, Mark!